le ali I le atuae, le fai mea mawhai. Au ngā luenga lelei, mātou te o foai, o mai uma, atunu I foia te oe, awalo malo, filemu, ua wha atu ina mai. Le tupu o le aupa ia, le tupu olai, tonu ma ua mausali, o au mea nā whai, o mai uma, atunu I foia te oe, awalo malo, filemu, ua wha atu ina mai. O ai sena te le matau, I lo matau tia, o lo sua whai o vai, o ai se le vivi o mai uma tunu foia te oe, awa filemu, ua wha atu ina mai, o mai uma tunu foia te oe, awalo malo, filemu, ua wha atu ina mai. Foi lava ia te oe le vi inga, mala oe vi inga, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Whaftai lau tu singa, whaftai lau malutianga, o mātou mawai le nei aso atoa le li ia mai lava le tai awe o mai le nei tu la fiafi. Tau mai foi whanau ia o onga le ngata foi leo le au whai ngā luenga. Hallelujah, uinele ato to mai e mātou te whaftai lau fio e whapena foi lunga o penga ta whai langi ta liu mai le li ia uta ngata mai ngā luenga. Nisi foi wa amata le nei a fiafi e whaftai ai o mātou loto. E le tu ualo mātou loto vivi I whaatasi le li ia I taimi uma. E whaita ulanga ia te oelo mātou to mā. Hallelujah, mātou te sunuina mea manongi le li ia mai o mātou loto fia loto oli loto sau loto ma le file mu. Iai lau whao unga mātou te maua fia wha manuianga. Hallelujah, ileanga le lei sili ese o lau fio. Ia mātou ia nei tu aso o talo whamanuia o tangata, whamanuia o penga ta whailangi, whamanuia ainga ta itasi, ia I fo ini whawhitauli o I fo ini mana onga whawheloa ia oelo mātou o tua awa o le tali o mātou mana onga, o I se o ia ini mai tino, ia perutai ai fo e mātou leli ia ma ia la SS, whawhitai ai o mātou loto I mai ma meti ngai o mai, wal tofto foino lo mātou whatotua, ia tupu e lo mātou onu sai, whamanuia atu, whamanuia ane, whamanuia ifo, whamanuia mai. Ia I watu me mātou te whaia I lo vi inga, ia lau upu leli I,
mātou tutu waifo nei a fiafi malau ainga mātou whasoa. Eli ie tele au ngā mai tele eli ie tāua e tele eli ie whātonunga malea o onga. O au mai ai eli ie mo i mātou i mea umai au no mātou whaia. Tātou malaua fiore nei a fiafi. I umea umai lau vi inga ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia whataro whatu sio tātou ainga le suafa mara malo. Suafa loto lau telo lo tātou wali o Yesu Keriso. Haleluia, o le alapa suafa o tātou mo waifa. Manu ianga ilea taimi, malea taimi. Tātou pare au ia pa tātou iaifo i whamanu ianga le mawai. Haleluia, praise God. Ilea taimi, malea taimi. Whaftaifo ilea tua ilea na whamaralonga e mule atu le ngā whaftai le ainga o le whatuatua. O le ainga fo i le taulanga afi ai mainu e le ngata fo i le tutu limu le afi. O mole atu le ngā whaftai whatalofa fo isi o tātou whale walesi. Haleluia, ia o whapea o na o wina atu waili sa vale ilea taimi, malea taimi. Ina ia whamanuia le atu wai mea umalawa mai ia ile anga le lei whasoolo tātou tapa au oile langa. Haleluia. I mea uma o tātou iai. Ia whamanuia oe po when mea le te anga i mai iai. Ia po e anga i ane i lunga sami. Haleluia i whaiva ma whaangotanga. Anga le iatu le atua sau le ala i le mana le toto le tama i mamoe o Yesu Keriso. Ia po le whalewhainga aluenga. Ia i le whamalolonga le atua ma ia i toto Keriso sau wina masini taitasi. Haleluia, ele mataala, ma ia ele manuia o le atua. Ia whatalofa fo istato whatonu, haleluia. Ma le global kingdom, ia le li, ele ngata fo ilea, utu umalawa le neia fiafi. Ia manuia le neia fiafi, haleluia, o tato ia ilunga o le whasoa, le whanaua le atua. O le tato tusi whaitau, haleluia, praise God. Ia mo maile le luka lom ta upu e lima, tusi masani. Hallelujah. Praise God. Fai tau mai fai. Lea o te fai tau fai upo atu ai ma tātou talatala noa ia ma tātou share ai ina ia whaamanu ia tele le atua. Whaftai tele amola o tau talo. Hallelujah. Sa mau a tino i ma tinga ina ni a peia o na tausi la fia fai fai o tau tātou pokalame mule ia o i tauta io tale ia e whaftai ia le li. E tau mawhai mai ale a nganga whaasalabe ia le atua ao tātou te whaaftai te talo le tasi mo le tasi ia tātou ngarurue le tasi mo le tasi ia tātou maua i le whaamalolonga le atua ia le li praise God o fo ina ia whamoe mo te malanga atu i New Zealand Hallelujah le vai ason te atu nei ia ai whaaftai ia i le atua e se apolkala mea le atua ia ona wale tala fea ngai lava ma le malosi. Ia e whaaftai tele, whaaftai fo ianga le lei a o ia i le atali i ma ia i fo i New Zealand on wala awan malanga al maling mole oti a inga ia i o tau whaafonga mai ia umo fo ia oti sa mone ia ele tu wai fo ina i o tātou a inga i New Zealand ia ina o le balvale lofa ma lo tātou ia i lunga o le tātou tinga alofa whaatasi mana i tātou ainga. A whaifo e iei se mala awal malingo leo te latani lau ainga po ohi lau ainga tonu. Ia whaamawhanawhana atu le nganga o le li. O sele mana i o le tātou i loa le lei. Hallelujah. O le tala i le oti. O le hala o le lalo langi O le tātou wala tātou te wheiloa iai. Malo tātou matai o i le langi. E ala ia Yesu Keriso. Au umalana fitu o Yesu. O mano Keriso pa mai Yesu le oti felo tui te tonga mau felo mano iwe sa ata e satani au ye fia ngai tua aya utu la Yesu wana se ia le tui o le oti aya wa e hallelujah o le ala le te lua felo ia malua mafuta ai malo tātou tapa au o ile langi lo tātou tapa. Ia le li angara le mai le i a o tātou o iai nei tu aso. O le ta upo ili mo tu se luka, hallelujah, o tu o iai lunga au mai o le vai o kensa reta.
ua whetuleni mai fo ile motu o tangata. Hallelujah. Ia te ia e whaalongolongo i le fionga le atua. Ia o le teimi ua mua mia eki o le ngaluenga le a Iesu o tatou ngaluenga o le whataita inga le mo i tatou. Pei o le whi au lea e au mai i ono le au whaiva lea i ele. E tala le i ele tatou te anga e atuai. Ia Peteru ma le vala au wina o Peteru. Hallelujah. A o iei Peteru i le tai au. O le au vai leo Kensareta ia o au vai ese polunga o se vaenga o Kapanaumi. Mai pe o nuu ia Kapanaumi Tiberia ia au vai e Kensareta o te lo le au vai ngā tai o se ainga a. O tu o ia ele vai o le au vai o le vai o Kensareta e lo ia pe o se fōlinga o se ainga e ona le pitonu ia pe o tātou. Ia foi o ngā tai o tātou se o ngā tai o le ainga le whangota i ai. Ia o ngā tai o le ainga o Breta, ngā tai o le ainga o Poe, ngā tai o le ainga o Nawhaitoa, ngā tai o le ainga nā le ainga o Ana, ngā tai o lauli i whapena, a pia whai o se vaitu loto whai. O le vaitu loto mataulia o le vailea o Karilai e whaisina tau ngā o le vailea. Ia o le ala u whangota i tangata. Remember tau si ua amata i le tala inga i Yesu Keriso. No tonu ai e ta o se pulona ma na whatali o itu ainga i o itu ainga i o Israelu le si o mia le vailea. A le la ia inu uia i ona teimi nei. A o le vailea. O le vailea sa tu tonu e tu tonu ia a aia o se pulona ma na whatali. Hallelujah. Ia le foi tātou te whaalongo i le tala le tuspa ia. Hallelujah. O se pulona mana whatali o nu usai le vanu le ato le uti. Awa e ate i lato ule malama lama o le li. E le pōri o ringi o pēa, le whapea mai e ia le whata otoa isa. Le tala perofetanga isa ia. E le pōri o ringi o pēa, le nu usai le vanu le ato le uti. Awa e ate i lato ule malama lama o le li. Praise God. Nu usai le vanu o le ata o le oti. Uanua e ne i ate i lato ule malama lama. Praise God. Uanua i ate i lato ule malama lama o le li. I ia le atua. Hallelujah. E so atu tusile tatou. Vai tau pe ia ima tatou wawai. Fen mai fa to fa fong mai ile foi tau le. O le profetanga le na si mai isa ya onu tonu ala ia le tatou foi tau pai. Le wala tu le tatou polo kalame, ala tu le tatou fa malos fa mai isa ia mtau puiva. Ano no foi mua. Hallelujah. Ai le pouliu pea ile no o popo ngatia. Ele pouliu pea pouliu pea ile nuu ua popo ngatia o le atau oe, o le atau au. Praise God, sa e popo ngai ona taimi ua mawai. Sa tato iai le polonga, sa tato iai ile tafili sa unoa leo lo leanga i ate i tato. Sa tato vai, sa tato wola i la le tino, sa tato wola tu ina nausol, papena, o le atana al poupuanga, ai le puapuanga pea, e le pouliuli pea, le nuu sai ve puapuanga, e le tu mau pea lea pouliuli ate, oe, ale o tatou mafuta le nei i tu aso, ale o tatou mafuta i lea taimi ma lea taimi, lo walo le farsai o le autotuila fo i peo, ana lea tongia o lo angai mai lunga, ia maniso tutuila, Hawaii, Amerika, vi ia le atua. O loo iai sauni ngā lotu. Ioi, hao laso. Foi mai tala sa ai tangata Samoa, sa pouliuli Samoa, sa whapau Samoa. Le winga tonu ana. E le ai le pouliuli pea i le nuu, sa i le puapuanga. Oka. Sa puapuanga tia. Ioi, tātou te le nofo ai pea i le puapuanga tia.
Tātou te le no foi pia I le pouri o le pouri wa nga I mai ai pua ngai o tātou soifua I lo tau soifua ma se ola le au. Ai se a tātou te le tātou sa tātou wola le malama I lo tātou matua. Malo tātou wali o Yesu Keriso. Ia le li. Abe mai la ia leo tus pa ia. Hallelujah. Whapei ona whaalea o ngā ina na mua o le nu o sepulona ma na whatali. O mai sali loa whapei ona whaalea o ngā ina. Lalu wingo le whaalea o ngā ina. Sa ta fili sauno ai Asuria. Ta fili sauno ai nu umalaba. Hallelujah. Wa tawa umai au mai I tonu o le nu o le atua. Israelu Yerusalema. Hallelujah. Manu o le atua. E mua tau nu le taua I lunga I nu ia. Langa e pito I lunga. Hallelujah. E mua tau nu mai I nu I matu. Hallelujah. Asuria. Suria. Hallelujah. O nu mai Asiaiti. Anga I mai mua patatu I lunga I nu ia. Hallelujah. Lepanona. Tamaseko. O nu ia sa lato matua. Hallelujah. Salama lato matua. Fai taua mai le nu o le atua. Praise God. Hallelujah. O sepulona mana fatali nu tonu ana le iei Kapanaumi. O ai tonu ana le iei nu ne o Kapanaumi. Le iei kana I Karileia. Le iei ia Tiberia. Ia Kapanaumi. Kana I Karileia o Jericho. Hallelujah. O nu uma e tele pe on tatou whaalongolongo iai. E le masino le tele o tamai nu iai I le atu Kalileia. O nu tonu lana ele ita uar mele o Kalileia I ona taimi. Hallelujah. Sa tau nu ia o sepulona manafatan. I ia le li aya. Se fa umat pas fa ipuleva. Praise God. Sepulona malenu ona fatali. E fa pea ona ia fa mamaluina ai I ona po amuli. Fa mai e fa pea ona ia fa mamaluina ai ona po amuli nei. Te mile utato ia nei. Ona po amuli le utato ia nei. Se ta oto pele mele sa I Karileia. Po amulia. Amuli o le ala I le vai. O le mea I talane o Yoritana o Karileia onu ese. Hallelujah. Lea, o mai na te wha mamaluina lo ainga. O le amatanga o le tala inga Yesu Keriso. Ina ua amatalana misiona tolus fuluona tausama. Na amata ile a ai o Karileia. Na aile o taha ua mai la sepulona mana fatali. Ale pero fetanga lea. E winga I nuu ia. Hallelujah. Ai na te wha mamaluina I ona po amuli. Lea ua o mai a ile nei wai ta weuina o tu I ma tau pea a ua susulu o ina a mata susulu mai a ile malama. O ina a mata mai a ile misiona o tato wali I whaola. O Yesu Keriso o nuu ia o sepulona manafatali po Kalileia o nuu ese. Ua wha mamaluina e lea tua. Lea I ele ingo Kalileia I ia lea tua. Praise God. Oka. Ia le la tatou to I o tamale le whangota o Peteru. Wa tu o ia lunga au vai o le vai o Kensare ta o fetu leni mai fo ile motu o tangata ia te ia I whaalongolongo I le afionga le atua. O e whaalongo I tangata ia. Tangata sana le whaatantalioti. Tangata na o le taua. E mou fuso na mano I o matau ma tangata na. I o aisia. O tangata o lo lato wale alafa. O le ata le lo lato walafa I mai. Le fupe o Kalileia o nu ese. O le vanu o le ata o le oti. E alafa I mai a ilta au le oti. E alafa I mai ilta au le taua. E alafa I mai a ilta au le seia to le ta mai titi vai atu watu. Ma se fita. Ua fasa wa I aipe. Fasi oti. Ele ngata I le o le taua. O tama. O I tonu ai nu ia. Hallelujah. Praise God. Lena tautala ia toi ina o Elisaia. Ina watangi Elisaia. Na watangi Elisaia. Aola whapsanga I Maasael.
fa mai asai li lama wa tangi ai e se me watu watei le pero watei le tai awa Suria ina ua vai le tai awa Suria ina ua yatu o tutulu le perfeta alena watu ai e su e se fo le ma yo asai o e se fo le ma yo peni ata le tupo Asuri le tupo Suria ni ile ali e fa mai le ai ala mo tangi e se me watu io e wo ai atu le ile ata malo fa lea o ngā hino o tangata nei. E te tū male sawa, hallelujah, e te fasiotia aua Israel. E te whaati au, i whawhine whaile lele ma whawhine toto. Hallelujah, watu le tala. E te olo palaina lenu o Israel wa tangata lele na profeta i aima. Matala noi e tusa o le afionga le atua i me tutupu i no uia i ona tai o laime wasa o oe wa filifilia ele atua e whaima tupu Asuria sui el tupu Asuria iwe lea le tatou whaalongo i ai o mea ia leo na aliali mai i se i whata unu ule afionga le atua hallelujah na whai el tangata lea maleano no i o tupu Maleano no i o tupu i ona taimi na a ngai mai ai ia tupu i o Asuria malako aveseina le malo o Israelu i matu ia onu ia sa matua sili hallelujah ona mafatia onu ia sa sili ona ongatia i sa wanga atangata e o mai ai o ani tupu o Afrika fita o au tau Hallelujah, mua ata uma inu ia pito ilungo Israel. Ale ufai mai tala al tuspaia. Ai nat ai fa mamanu ele atua iona po amuli. Po lani utato iai. Ele ngata ina amata mele taimi o Yesu Keriso. Eo o mele nei taimi. Hallelujah. O lo tu manu malo pe ale nu o le atua. O lo iai pia fa manu yanga le atua ilona nu umalana ai. Praise God. Le wa mata le launga. Le wa mata le faalia o le ato le mana malama ya lua e tutonu o sepulona manafatani. Io na po amuli. Le ula unga Yesu i ia le li orfe auna o le nei afiaf. Fango ngota ma Yesu i taimi umo so i fuoma le ola. Tato fango ngota ma Yesu. Tato fango ngota mo lo tato wali i taimi umo lo so i fua malo wala. Sele mana i ai tato fango. Te tato waba ai i le faiva lea. Lea nau ele afiong pa ia lea tua e aona tato fango ngota fatasi ma Yesu. Awe ao yaiso poto. Ao yaiso watamai. Hallelujah te fangota ai. Pe fai ai lau e kalisia. Pe fai ai lau a inga e fua ia unga luenga ma mea uma. E tatau wana e vala au lia ke riso i teimi uma. Te lua whangota. E tonu ai mea uma. E manuia ai mea uma. E uli masao ai le wha moe moe. Hallelujah o le atali i ma le afine o le atua. E le leile ali. Ona sila fiele e ia ma aelua. Ua talana i le au vai a ua ese ai le au feiva. Ua tā o lato upenga. Le ua amata le launga i Yesu. Sila fia i Yesu mea uma. Sila fia i Yesu mea uma. Amata le launga i Yesu faa. Ngā solo le launga i Yesu. Hallelujah. Praise God. Ai taunu uma ilo ma le au feiva lea. Ai va ai arom ia le au feiva lea. Fai mai lai tā o lato upenga. A le au feiva lea. Ele ai maseia. Ele ai mase fa manu yanga i le atayao. Ai au le tayao tonu ale walwane Yesu i ile pito le o matafanga. Awa wasilafia Yesu. E ai va benga e tatau ona fai i. Ele ngata ile au faiva. Hallelujah. A ole va ainga foi. A ila to o e fa alongolongo ile fionga le atua. O le fe au. Hallelujah. Fango ngota malea.
mai Yesu I taimi uma o lo soifua ma lo wala. Hale ele asa ili fa moe moe. Hallelujah. Etele baba ai solo ai pe ete. Fa maina oe. Hallelujah. Praise God na ya cho ele anga ba ya cho ele poto. Hallelujah. Ole tau tai mata pala pala e pangalea. Pe a fo ile ba ai no ma sei. Pe a e mai le faiva ele manuia oka. Ia le ali. Ia le uwa ba atu Yesu le uwa utonu ane le uwa au le tau la tau penga au I tonu wa lea. Ia il fa moe Yesu mo mea uma. Ia iai le ola I. Ia iai le fa manu yanga I. Ia iai va venga. Hallelujah. Vi ia ile atua. Ona ole au faiva lea. Ele ngata fo ile ole va aia tangata malalato tiro. Ole te mitonu lea. Awa lea. Hallelujah. Praise God. Ole iai le. O telefo yo tangata na mai, o tangata fatawia. O telo tangata na mai awao. I va ai o tamai matutua ia. Tama te le ai la to te fa polo kala meina, tama te tele ia. Tama matutua ia. Tama mafau le ia le va ai tangata kale. O ia e tuli ma ia. Hallelujah ia. Pe afia mauel tangata si a mata ngofie po sei ata ngofie fa pe po va ai o tamai. Praise God. Ia le oi I uma le telo le tangata. Matala tu spa ia e ano no ai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ia wa lu a ua ese ai le au faiba wa tao la topinga. Ona maliwa tuai lea o ia le tasiva o le vaa lea o Simona. Ma whaatonga atu ia te ia. Whaititi atu le vaa. Whaatonga atu ia te. Whaititi atu le vaa nei le au vai. Hallelujah. Ona nofo lea o ia ilalo ma wao. Atu nei le vaa. Ile motu o tangata. Whaipuna e tolu. Ua whaanoi le vaa. Amene pe ia tatou. Mana ia foi e tatou te ilo ai, ia mea tatou te noina mai tangata, tatou te whaanoina mai tangata. Hallelujah. O ame taun tatou foi, taun to tongi le vaa. Taun to tongi le wila. Taun na utu le pensini o le taawala le tangata la e te aluai pe te ua whaale tonu lo sa. E te ua whata mole a pe ma whaina ma whao ngā ma mātou ainga lauta se ma oso to ai. Se tau watu le I se poloka lame o mo mia. Ioi, o mea umana e se mana e pe e whaalongolongo ma totoa. Hallelujah, le wana nofo le au ai e whao ngā Yesu le va. Le wana nofo le ainga a le ua e whao ngā ina. Hallelujah. Ia tūlanga o mea uma. Pape nā tātou tangata wha, tangata a o ina le leile a fionga le atua. E mea tātou te whaonga ina le ainga ma le ainga. Mole pe mwhain mātou whaonga ina. Hallelujah, lau lou koko se lou mo e mātou koko. Wale lou koko ia na tia i eile lou koko iuka. Hallelujah, pe te sa ua ngā ulua le. Ua ngā ulua le au wale lou koko. Ia, e haona whai lau whainga. Ele tauna e latu au mai le lei ele tauna e toe sau ave na le au ai tauna ta me masela au taun faies e toe fa fo ia le ia pe vatu la boilo le ai ngai le au le logo ko ia e faia sisi au sisi la au toe tu ia le logo ko fa mata ngofi le u fa ngai Yesu le ba ai no nofo matau le tatou te lo wa vai le au fai. Ameni. Le tatou te iloa ua vai le au whaiva. Ai siri ai le matua vai ma le mā. Aisia, ua atu tangata e fia whaatauni ai le ai mase mea. Ia le ua tango Yesu e whaile. Whaamalewa. Ma nei al whaalongolongo tangata. O le au moli le atu. E whaapena fo I tātou. Ale lei well organized, well prepared, well planned, e manei lau tilo ma lau baba ai ma lau whaalongolongo. Lei se me whaale tonu e lei stau tū lei e lei fo I se ngungulu.
na o le tilo ama le sila ma le ai mainu ili fe au moli mai mo oe mo a uma i tātou i lea taimi ma lea taimi. Hallelujah. Te nofo lava oi lunga na matawhanga ma lau nofo ala e tū mai Yesu i le va ai le eistasi e leilo uma Yesu. Po le ale maualunga po fele me titu e te eilo uma Yesu wala ngala ta atia le va ai lunga o sam. Ni ia leli esele le lei sauni e mana ia fu me a mea uma e pion tape na ina ai. Tatou polo kalame i lea taimi ma lea taimi toto lima le afi. Ai mainu. Si ho o mai lama le taulanga afi o mea uma tatou te whaia mea uma. Ina ia anga le lei mai le atua ma le tāpena pena ina o tatou polo kalame. E tatou tu wina i le atua na te whaataunu wina le mea fina ngalo i ai. E ala i le taita i ngalo na nganga pa ia vi ia le ali. Whai welima e pe whaa. Wa umalona lana launga. Ona fetala iat ne lea o ia ia Simona. Ina tutu watu ia ile loloto. Matu ui fwai o outo upenga. E mawaini ia. Ia le wailo e Yesu le ai maseia. Tauna momoele au faiva. Tauna malo lo aya. Ua whaatanga lea teimi. Esele mana ia e whaatanga lo teimi te lua whangu. Te whaalongolongo ia Yesu Keriso. Ma e whaalongolongo po le ase me la fetala ia Yesu. E winga ia te o le whainga o lo faiva i le aso. Hallelujah, e te leo tātou whaiva alo filima, tau singa o tātou whanau, tau singa o tātou ainga, teimi o tātou te saunia i o i fuafuanga le nuu, po ni whanotanga le nuu. Hallelujah, o a mea umele ngata i leo tātou tāpena mo le whalesama le lotu. Hallelujah, e mo mia le tātou tāpena penanga whaatasi, tātou whaiva whaatasi, mai Yesu i teimi unga o lo soifu. Ia lea, o le whaiva la lea, ele ia Yesu. Ile amatanga o le whaiva. O le ase mea na ele te sisila iai. O le ase mea ua tai loa i tūlanga o le whaiva. E asa a toa le whaiva. Ua uma le poto. Uma le poto le whaatatianga o le upenga. Uma le ata mai le vavai atu i lea o ngā sami ma lea o ngā sami. Uma le sila fia. Aya. Ua na o le vai. Ile le vai atu ele ai a masinai e fiti sinai a sitasi. I lea taimi, ma lea taimi o le pō atoa. Ai se alanga o le whaiva na whai ana oe. Te lo tangata sauni o e whaiva. Mai se lo sauni au ngā luenga, sauni ave lau ta vale, sauni lea tai ao, po le afi, po le auli. O a taimi uma, e te le vala aulia la male mamalu o le atua. E te le mawhaina lua whaiva ma le li pete whapea tamaa, alofa mai le ta vale alau whanau. Alofa mai lunga o le ala. I ia le li, tatou o ni te mua tele mei o tatou lima na le maua oso, le aise whalongolongo i le alii, le aiso mafau le li ina ia avatua i ato, e moi o le ta vale na whaatau i au tupe malou malosi e whaingaru venga. Sili mai fea le malosi. Mai fea le poto. Mai fea lau ta mau a inga i manatu. Tala tuspa ia, hallelujah. O le tangata na te, hallelujah. E tupu ana mafaufaunga mea uma, a o le anganga pa ia, a o le atua na te whata unu uina le mea tau ona anga i ai. I ia le li. Manatu ai o le tangata, manatu whaiva vale, manatu so ona whai, hallelujah. A ole tua, praise God. O ia na te whaatino ina. O ia na te awatu ia te oe. La ngona mata ngofie. Hallelujah. Nga tu umai le loto tangata. Hata unu uai mea umai fia iai. Ya, e whaalongo, praise God. O lo oi le tangata sauninga o le loto. A o lo o mai le alii, le tali o ala uma o le tangata. Ele le ia i lona manatu. A ole ali na te fuatia loto umala. E va fonga mai. Ia pe no utana no atu. O wala ia i lea taimi ma lea taimi o manatu natu ia. O ala uma ole tangata. Ele le ia i lona manatu.
Io o mea uma te mafau le sa o Aya. A oleli na te fuatia loto. Sila fia e le atua loto. Le mea tupu ma le mea hali le mai ma le ale tūlanga o le mea tutupu. Hallelujah, i lea taimi ma lea i tu waso. Na o le atua na te sila fia. Vi aleli. Ia le la tātou te iai le tūlanga le o mafufongo pe o le tangata le tātou te iai i se fe au o mai tātou whangu ngota mai Yesu ke riso i taimi uma o lo wola ma lo wola lo so i fua ma taimi tātou wolanga ina ia whaamanuia le atua i mea uma tātou te whaia. Ia le. Hallelujah. Praise God. Ia le se faiva, le se o le faiva. Aya, o uma le malosi o Peter. Tuale ai lava masemena le talatalanga o amu, talatalanga, hallelujah. Mo meo vao, ia olo pipi i solo i. Faima me motu wa ile upenga. Ia le o fitala i atu Yesu, tutu watu la i o le vaa i le loloto. Mato uifua ilala. Lesi fi aulen ta maua mai le amatanga to tongi le mele te whaongaina. Hallelujah. E te ratu malau tupe whaafisosona nei ainga le lua olfi. Le lua whaongaina ta wale te lua ai. Malola wale unsai i o whapena. Le ua to tongi e Yesu le wa. Nale wingalo. Tongi o whapena ia te oe. Fai fo i saufua. Fai fo i sou mafu fau pena o whato. Le teimi e te tāpena ia te aru ese. Bala au lia le mamalu o le atua. Alofa mai le mātou ta avale. Alofa. Te ao ina e whamasania lau whanau. Na nao o a... Nao o teimi le aki ta avale o ola ta avale whapea mai lo te I can pray. Ia... Na te whanau Jesus... Ia alofa mai ai mātou ilunga le ala. Alofa atu le matamale, abel ta vale, sau ta vale le mana o lou toto. Ai, ki whaalongo. Ese le mana i o lou whaalongo atu tātou loto. Ia te whaalongo tau whao mai ta mai tītua. O te whātua uia o le tūlanga o ina i fo ila o whanau pe a mātou wou. So se mea pe oe whaatau, whai le loto. Sau le ala. A wete manatu whatau wa ai le bālo tau whale ma le whale oloa. Alo lamatia i tātou i ngā luenga le olo leanga. Aua e te manatu whatau wa ai lo wala awina. Mea uma olo i o lima, hallelujah. Le ola ma le matango fio lo ai ngā aisia. Praise God. Pe a whai tātou te ola whango ngota whaatasi male le i teimi uma. E tātou te leo atu le teimi tātou, le teimi tonu a taun tātou whaangota i mai Yesu. A leo tātou whalo. Tātou whaiva umai asa. So se mea tātou ele ai asa tātou mawhau i le li. E asa. Le ai. Fua moa. Fua siro. Hallelujah. Aisia. O whaia i le mā losi o le tangata, e whaia i lona i loa, e whai i lona poto. Ia leu tātou wa ai tūlanga, hallelujah, e whaape nā lau whangota i lale a nganga wa oina atua i tātou e le atua le neiva e ngā o le awhiawhi. Tātou whango ngota mai e sui teimi umoleo. E te la ngona lau whiawhia, te la ngona le whanga e te esapele, hallelujah, o lo lua o maleli. O le tali na o lau whaiva, o lau whaaftai, o lau viinga, o lau pese, o lau alanga, o lau leo, whaamanur suafa o le atua. Tutu i le loto le upenga. Hallelujah. Le ala wailoa mai le tutu i le loto le upenga. O teimi umai whangota i Peteru e fōlinga mai. Hallelujah. O lona poto por alto e ngā loto i ai. E fua moa. A le wata umai le mele whangota i Peteru e papa ua.
Ale lo le papa o le lo fa manule atua. Ele lo faisa na lotu ele lo ai mata ulia wa poto ai as tu le vai chai lua va ana sa ape pengana e pito le ape yo na pa wale a me telefa mata ma anga le mail faibo la fa nau tu inatu me uma ya te o sa mai le mano le totol ta mai ma moe haleluya anga le lunga le sami ne ia ni ai oso se oso mai se sa u pe oso mai se umi se ngutu tai a seis amole mole e fa manu ia le atua tele tangata wala bebea i lungo o le sami anei mai se le au i a le tatou te aiso wa unga faial mele wa unga mama wal ka avale le usolea wa una au mai au wa ngana mai ni usila wa una wa ole wa o lo laina tuia o ele au ua matua e bilitinga hallelujah istaimi wa to e bala awa ile tua awa tui o ele au ua tuia o ele au vi ele tua ele leile tua ele nei vaenga le fiafi le ua le faiva eu tu ile loto lo winga le papa matera le papa o soi of the telephone ia is tuli ia tama ia wa pe o lunga ina ia fa pe na le papa o tele le ala mea tele le ile banga tele le tui va e tui ai lo manama ele ngata ile pe te o tui se nofu a le o fa tonu oe tu ile lo loto le penga tala no ile lo loto tala no ile nganga pa ia tato mafuta malangang pa ile wa matan train o ia lo fangota ile malama e hala lo mafofau e ala lo maftuto ile lo loto le uto e matal faiva a ole to nginga le lo va we tato meto tongi uma mai a Yesu e fatino mai a Jesus me hallelujah so stay me te tapai lo no vingo ole au faiva fangota ile malama fango ngota ma Yesu e fango ngota ile malama ele fango ngota se pauliuli ele fango ngota fa valea fango te le ni fai ai e fango ngota fo e fa fia poto fango ngota fa fia ilo e me fai le kalesia e me fai le nu e me fai lo ainga tele le au fa fia poto i nei vai tau tele le au fa fia mata mua oka aya aisia e te lua le o fango ngota mai Yesu i te mi umolo. But we need Jesus. Hallelujah. To fish together with him. Hallelujah. Ina ia yaifa manuyanga. Draw some blessing for you and us. Whatever time. So se te mi tato te iai. E ta tau o na tato iai le nganga pa ia. Loloto. Te va ia to oesta mai tite ae nama mai le loloto olea le nganga pa ia. E te tautala mai, e te whasoa mai, o amea umai whai, wow, e lo loto, le tō wha le atua, e maofa tangata, ioe, ai ave ai e tātou le vi inga i le atua, e maofa ona o wha o ngā oe, i le maua lalo le sami, ma le lo loto le moana, so le ava ila le ke molu mai, vai la le molu mai, e le nei alu toto so le ale winga o ia mea, ua whao ngā o e te whaangota i le loloto, e i umea uma e te whaia i le vi inga o le atua. Whaamanu le atua. Sili ese le atua. Mana e whailoa, hallelujah, i a Peteru. O se pulona mana whatali o le nuo sai le manu o le ata o le oti. Walua e ia te ia le malu ma le pa ia o le atua. Iona po wa tato ia yaso amuli po aso wa tato ia lale wa nga ia nei le tala inga na ua tala ia keriso na amata mai toton olona fina ngalo lea haleluya tangata umo se pulona mana fatali fango ngota ile loloto tele fangota lo ile loloto na o mea ti nga ma mea fainga ta haleluya e feta ai afeta ia i foi ma mea fita ma fainga ta aya e te la ngona le lo loto le mea lai te iai o la iai keriso wha amawhana whana e wha amaise tutulima ia te oe tutulima ia te au so se mea tātou te mana o mia hallelujah wata ia wha alonga le tali wha te tutu le loto e mawai ai wha mai
Yesu i o le tali le altino tangata fa altino e fai atu le mataya e se ana mela fai mai amene amene praise God e fai atu le me fai ala u fai mai wa alu le poi le se me fa ngol fai poi lima le la fai tau atu wa tali mai Simona ia te ia le ali ie ua atoa le po ua tinga ina ai i matou atoa le po the whole night. Hallelujah. So we have nothing, we got nothing. Le se mea pe ana fai atu langa sa fa ngota le tino ai e fata ita ia loa ma e fai le mele fina ngara le tu le loloto le upenga o lona winga ua e fa ngota i le mala malama o le mala malama o le anganga pa ia lea na te fa mala malama mea uma na te fa susulu lo na ta mau ainga molo soifua malo uolanga ina ia vi ia lea tua i mea uma tatou awani e fa peane o lo poto awani e fa peane o lo wakali i le langa no ia e fa peane wa fa nga ina lo vai vai e vi i ai lea tua ia le watu ai ona o sau feta lainga e tu ui foi io e fa taile usta i malo submit malo Simona mataulela Simona ele io inta o moise Peteru e mamao taimino o le fa to a matana na mo mia Peteru le to ai nga faiva e fa ngota ai haleluya ia fa ngota fa atasi mai Yesu tato fa ngota fa atasi mai Yesu i taimi uma o tato sabalinga mataimi uma a o tato o ia i le taimi malea taimi malea i tu waso pe ono haleluya wa uma ona lato faya o le mea ona lato si o mia lea o le awi atele lava ua masai ai lo lato upenga o e tau whaalonga le taimi le si o mia le awi alea o le ao kea o le taimi ua momoe la ele sei e fealo wa imata abalea whaapea taimi ua momoe taimi lea ele wailoa umai a mata upenga mai kuainga keke leo maka upenga iloa le lei atu le tatia tia ole upenga la le mela le o lako fili le walwangi la e o la lafi aya le angole upu le atua e whaalongo i aimea uma o le si ufofonga o le li e o mai umai ai i le melea i oe o le si ufonga o le li o le la whaile vavenga o le ala asisi le vavenga ilunga le ava ai a mata o le au so haleluya mai e ta watu le au so a oe whangongota mea uma tatou te whangongota ai ta pātu lia i le tata tatou ta pā le mamalu o le atua ma le pa ia o le atua e ana ia Yesu Keriso o lo o whaali atua ai e te whangota i le ao te whangota i le mala malama e te lua whangota whaatasi maleli o oe o le tangata e taita ina e le anganga pa ia e le taita ia i lo poto a o fo ilaina e whangota e te sautu whawia mea sa iei sa moa i ona pou mawae sa whangota male atua a taimi nei o whangota su i a te tele ave whaatau haleluya a o taimi nei wale aini a sa tanga inu usama whaina whai mea alofa maile atua le tele o nu aisea o tele ina o whaatau o tele ina whaatea ina lato whaamua mua tupe ai ngalo le alofa male angale le alofa leo le atua na mai eile awi ai le anu na au mai ai lea i aya e le anu a wo o ina poto e fatino ma wa ave fatau wa i ulava ina lato le ilole ava fata ma le me fina ngalo ai le tu ola le tasi mo le tasi wa fango ngota lava na le pongi sa wa na le poliuli lato te va ai le tai mo le ai tasi o to fango tai se mala malam haleluya aso umabai e saule faiva haleluya pa foi ole mata va analu e anga i mai le vai le nga tai no mato nu isai pipi ai bala au tanga tai lunga le afo isa tali ole fai fa mo se amoisi
ia ona tamo e ane leo le atali le faifi au pe lua pe tolu apa te tele apa fafano porta noa ioi ai o maile au mai va pepe ngata yatole oi a uma isa al famanu yanga le au mai le faifi au esele ale ave nei ai to mai fo tai au le umo le faifi au ile asa e au mai ai fo le lawi ale wa batu le aba enga ave tu ile fala faifi au lana fana we tau fa vela ia awasa taringa asu ala faifi au ia le a o manuia lale watu fo ia tu le fale ala le watumu ile tupe fale nganga o le manuia mai le atua haleluia so se taime fango tai e va aia le ulapo so se taime fango tai e va aia ile i ala popo of ya nei le mo ma le mata ele ma lo mata ele so atu ma le mata ele al na se lau ma lava uma le lo aso ben ma le ma lava o ka le lau kele pe le lau ulu po le lau fai pe le lau le ma o por te leo ia oka aisea o fa manu yanga na le tu ai ane nei vai tai ia no wainga wa baba ma o tangata male tu fa ngota tangata ile pongisa a mana onga leo tus pe yo mana onga leo tus il nei afiafi fa ngota mai Yesu ile malama fa ngota fatasi mai Yesu ina ia o biloa fa ngota ia e loa fa ngota mata i loa fa ngota ile malama tato fa ngota ai taita ina i tato wele nganga pa ia ia leli praise God nei vai taimi ia o sawar tau le ala to ia alu mana i ala to fale eleva ai el matai au me yo na po mavai ta te sau watu a mai le faiva haleluia mua sila ia ile matai e mua ba ai el matai o le ainga bo tato le to eva ai me o sawar tangata po watu i mai ai tai tawi au umar fa putu mai tawi e lua pe tolu la u fai mai ai fa putu saulona na sawa alo na walu i tai me tu i mai ai tawia e fo i mai ai le faiva watu i mai tawia na sawa ta mai tilo le awala aya ai le iba ai le matai le ai fo i se me ave male matai o faiva na o le pouliuli boma vai atu le ano no e o taimi sata tilo matawa aya a le o ta tilo talo fai e muni altus paia ele ai se hallelujah le ai se mea fowi lalo le la a fai o mea ia sa fangota i Peteru e fangota ilona poto fangota ilona mala mamlo ainga wa fa pe na una fa te tele ina wa fangota al tangata i ilona sila fia wana le langona wana le in mai tinga le nganga pa ia hallelujah pole a fa pe fera faila na tufa hallelujah wasilia te ia lona ba atu le tupe la no mea mata le tupe la no mumu le tupe sama hallelujah le esenga o tupe hallelujah le tilo anga iai aya wa le tilo mo se manuia hallelujah le manuia le fo mai Yesu o lo manuia o te avatu ia te auto mata yom ta bu sumar fafa e puelo sumar fitu a lo manuia o te avatu ia te auto ele pei on avatu e tangata hallelujah praise God ele amaya fa penale manuia le fa manuia mai ai le atua ile au faiva ia le o sau Peteru mano no faiva ele wae dele o toso le upenga wa te i Peteru fa ngota ile au te atea aisia ole au tu le fa moe ma le fa au ne fa ngota fa tasi ma Yesu e te fa ngota ile au te le fa ngota i se pongisa moe ai hallelujah le utala noa ile tu lilo fa le nganga ole tu utala noa fa le nganga o mea umba e fa ma ite mai to tonu o loto pa ma ite le nganga pa ia mesili ma me mata ngofi ina ia o tato fa ma losia ile ataimi ma le ataimi lele o to tongi le ba ya se va ainga o tupu va venga wa va aia va venga o le tua e mata utia le tua i mea wa tupu ile tai au i ia le tai au e oi ai momoe au vala au e keriso o mai le upenga lea vai pe ia ola e sau mai pua
saule solo ai ua a ose matua matautia ua si omia le awia wa mai ilunga ma aya tu le ba ai si tu wa ame yel sosoani haleluya wa bala awe mai yef sosoani haleluya matautia le awia o si ole awia le ba wa fio mai ilunga le ba ai titil mele amo ilunga selmana ya selmana yo fangota mai Yesu o tele sau fio mai ilunga ia a sionga ponga ela ititi au tapena penanga io a ole I ale wa nga imai ya bala awatu ia Yohane manona auso malato au ba o mai nei o mai talo atu io o pa fa ngu me ilunga le ba apena talo atu ia le ina io mai fa penal mana ongo Yesu a manuia bala awistanga ta amanuia haleluya tu fane ole ata na o fango ngota ma Yesu e fango ngota ile loloto fango ngota ma le nganga pa ia fango ngota ile malama ole malama ole nganga pa ia fango ngota mo le vi inga ole tu maua lunga le vi inga ole tu tau fa yofo che I tangata le au faiva io le ai se me fa pe talo na la tu tupu mo pe cheru ma on pe cheru na lato o mai ai se awi a fape au famanuia le atua ua famanuia le atua ia te ilato haleluya ai se ole fe awole nei a fia fi fango ngota mai Yesu I te mi umolo wola me momua fango ngota ile malama haleluya ole ata na ole fango ngota male nganga pa ia etele iso etele tausa ili se me aya fa amanu yanga tafe pe ia le se sa mola watu no nei ba ngole haleluya ole afiafi tato ia fango ngota ma Yesu I te mi umolo so I fu mo lo tele te mi tato te fango ta mo mia I tato wala aulia le nganga pa ia ma umnia ia tato wala aule nganga pa ia tato te mafuta fatasi male nganga pa ia ina ia uli masao le fasoa haleluya fangota ma Yesu fangota ile au le ata ole nganga pa ia ole malama ole ali e malama so se me te anga e pete alu le po e lai te lua fango pero fa pe fa tu ole alu le po ngi I po o te fangota a le fangota wa ile malama pe pongi salpo ai malama me uma te lo fail te talo fa to atama la alu le mato faiva alofa mai le nei po yo wal po mo ai alofa mai le fa tau tainga ala ufana si tia lo vi inga o ole o male tamau a inga le sami mato wa awatu ila fio fa tonu watu I anga e mai le mato ave ese ni a fainga ta lepe ese matuli ese ile mana le suafa ma le toto pa ia o Yesu Keriso ai alofa mai mat ol fangota le fangota le malam pete fangota ile tu lua o pomao ala te fangota te malam lele haleluya te soani mai a wina mai ni a wal mato fa moi ia ma si mena te fia te talo ai te le fia e foai te le fia e foai atu I tangata e te wala watu ile atua ia so mai foi fiu wali le ele o te swata pai po le kau fa malama ai ala na le ai le anga te fangota mo fa moi po te le la tupela mau I lo foi vale ai te le o e te lo I le anga I mai haleluya o ila to we o mai ya te o ai te mata u ia ile anga le o le atua il nei afiafi ia le pa ia le atua nei afiafi te lo la tato e te awina tu fe au nei fa ngota fa atasi maleli I te mi umolo so I fua malo wola haleluya ile aso atayao awina tu le tato po kalame tau langa afiafi mal tato po kalame anga ia tu ilunga o penga ta fa ilangi ilunga haleluya o le TV sfuru yang to yang ia tu le tato po kalame le pe a talo ile tu e fa lau tele mai ya wina mai le tato tele io o atu le taimi haleluya wa tau tino tangata ilunga le ba confess tau tino e pe telu
Haleluia. Ele ngata ile o men tupu le nei faiva. Ni ia leli e tilo ai anga I fainga faiva tangata sa ia ile fe ngainga tuai. Haleluia. Le o failoa mai le fe au ia pete ngota fatasi maleali. Ngota fatasi ma Yesu. Ngota ile malama. Ngota male poto. Ngota male ata mai. O mea uma e maua lunga ile vi inga o le atua tama. Matou whalong keriso o oe lava na e whaile nei whata ita inga. Le ua matou ia Peteru. Ma le whangota ili tau whaimai ina ia iloe Peteru. Na whangota ili a sili o na wha a upenga ina o matou loto. Matou iloa aso se itu waso po se teimi e whangota ila u whanau. Ngota fatasi malawa fio pole poli uli ole po i o matou iloa o lawa fio e whaalongo i ai mea uma. So steimi e te whetalai ai e mauai ai lo matou va. O mea uma e whaalongo mea uma i lo si ufonga e te mu satani mana au I lo vi inga. I ole matou va au nei tu aso alofa mailo a inga. Hallelujah. Matou va au whalau tele le fe au lau tala lei. Matou fa moe mo le aso atai o taita ia tul soifua mo le ola ia nga le leilunga upenga te whailangi whamunu ia lau whanau ta mamateine ta mamatina uso matu whaafine au nā lau fio ia o matou tufi tau whao o manuia I le ataimi ma le ataimi tātou ma lau fio le nei afi ona o Yesu le matou wali I ma le whaola wa ole ma vala awai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen. Ia taiao, ia taia tu soifua mo le ola. Hallelujah, le aingo le whatotua, I le nei po, whaise malolonga. Hallelujah, taiao. Ena, whanga solo a tātou polo kala mea, o tātou tu ina atu I le atu ai fe soa ni mai, whaalau tele mai, ina ia uli masao mea uma, ma maua lunga se vi inga o le tātou tapa au o I le langi ia. Whai unga nā tātou pōkalame lau au nei tautua mo oe ma le nganga wha maulalo. Ona o Yesu Keriso. Amene ma amene. Manu ia whainga maralonga le fiafi.